Merci, Här President. Wéi de Rapporteur et grad gesot huet, mat dësem Gesetzesprojet huele mer de Reklassement vum militäresche Personal vun der Carrière C1 an d'Carrière B1 vir, déi eben de Premièresdiplom oder Equivalent virweise kënnen. Nodeems mer virun zwou Wochen de mam Gesetzesprojet 8452 dëst och fir d'Policebeamte gemaach hunn, sëtze mir dat elo och fir d'Zaldoten ëm a setzen domadder e wichtegt Zeechen. Well domadder gëtt och eng gewëss Ongerechtegkeet aus der Welt geschaf, déi mat der Net-Unerkennung vum Secondaires-Diplom fir eng 400 Poliziste geschaf ginn ass. An dëst ass och elo fir 95 Zaldote mat dësem Gesetz opgehuewen. Eis Arméi steet viru groussen Erausfuerderungen. D'Arméi brauch gutt Leit. Mir mussen an den nächste Joren intensiv a konsequent fir d'Arméi rekrutéieren. An do ass et wichteg, datt d'Arméi grad esou attraktiv ass wéi déi aner Zerwisser am Staat och. An dëse Gesetzesprojet deet domadder bäi. Mee et mussen nach weider Schrëtt kommen, fir de Rekrutement an der Arméi méi attraktiv, méi a méi efficace ze gestalten, wéi dat am Ament de Fall ass. Mir als csv hunn eis scho laang fir dëse Reklassement staark gemaach, souwuel bei der Police wéi och bei der Arméi, a mir si frou, datt dat haut kann aktéiert ginn. Heimat ginn ech dann och den Accord vun der CSV-Fraktioun. Soen ech Merci.